Angade na·a skang sibiode gipin me·chikko dongkua inoro ade. Ien be ien a. Gun nang·na ka·sejeni ma·sironga. Isele bojo donga. Nokon jabolon agre haia. Wa, aicha minjokma. Minjokni? Oe. Ama dakode nang·pako aganatna. Nang·pade da·onaba tusian mikrakkuja. Walgimiktua da·onaba mikan mikrakkuja, mikgilin namkujakon. Oi. Chagatbo. Cha ringemina bagan o·na nokan. Bagan o·na nokne. Da·o bagan o·ju dambonide ma·srapjanoa. Hai. Salon da·jok biamo guri. Ui, sal dal·jok be. Pantam rikki tebi nina rurami dongbi nana. Badigia sal dal·di chakat man·jano ia. Be. Achong bete no. Am dongsu anga nang·na cha rui ra·ena. Am rui ra·e nangjano anga an·tang rui ringano ba ia. Anga rui ra·e nokai? Nangjawa anga an·tang rui ringana na. Ringano na. Oksa chakataniko oksa neng·tak atchengona. Anang bagan o·na ni da·o sal ka·sin kal·mitingoni bagan o·na rimna mongmongnakoa. Oke, mikode? Nonoko song·ete rimnokon miko. Kom ong·janoma nono ami song·na. Magani nibida. Nono song·songa saloba sal ding·aba. Oi. Una arata salo sal ding·jok unode. Inan, ina momai. Inon ina. Sakgni gni una matcha dong hajira kamla ra·naba tangka. Tangka. Guiba biti nangjo da·o gita gui bekna tangka ra·e on·etan da. Tangka ong·je, tangkana diletan ga·sungo da·oa. Neke hai. Ai, mako dake cha·na bilsi gni gnang tin·tai mo. Hajira ka·e cha·naba choli jajok. Hajiran dongan dongjonga da·o guri. Gue bagan dakkoba bitin nangjonga dakkonga jokde da·oa. Chasongon dakakdimo. An·chingni korosrangba dongje. Bagan iange am·bol donga ong·ode na. Am·bol piti misuna palnarangbo ai. Ong·anoba? Buja kaimina. Alamle cha sa cha gni man·barang donga buja sako. Mandao danga cha ringchengkuna. Na·de ringjokne. Awe ringjok. Amdok danga ringi kakalna rui on·na nangdena bang an·tangtang rui ringa na. Jawarang nana rokom katta agan biaha, jikri digri dimi chi cha·ja chitinjaode mitinjaode ine buaha. Ka·saoba agri dugai nikarong didako amo. Ue, nidik nikamde. Awe. Ringjok, biskut din mijao, Marie biskut ra·e donggipaba dongjokakon, bon hajokon. Na bi·sarang cha·jok. Bi·sarang cha·jokde. Don manongmina gita biskut cha·ani packet-saba changsan, changsan ong·a ronga. Biskut packet-sade changsanan. Coke ra·ri janoni alamala am·bol isa sote ra·ba jolda de. Ru·a ru·a dake sotarimingna inchan na sotjol paljol dakbaribde. Nokona iba·ching michai ango namnong ia. Are hendakode ati ra·bide nonoko agani nini. Ma ia noko donggipako pitari ra·anganwa. Jamano bagan on·e jengna. Nonoko agani nini singni mi song song. Oi nona. Mana ai? Maiba, na mi songsibone nonone? Am. Anga chinga nang·paming bagan iang nang·ma. Am. Bagan ianga joljol, am·bol man·ude, am·bol soti, palarangno am·bol dongje, dongje, eba pulamo. Mandiko ro·ona de, incha bagan on·na kamjanoni. Bano juge inin daisin nikam de anga atchibagi. Ge·sakode gimade jokba ikoba attikoba. Nikan nikjongjo. Nikjok. Hai nojok. Alamala bagan o·e, kok ra·rijano, basakobade bagan o·an engjokode am·bol nibana sikjaia. Mudige heru tongaia. Nano kok ra·jano gai. Arata am·bol sotna basakoba neng·jokode arata reru. Amhare. Ma·nua. Budurangsa kai ra·bari nokai. Am·bol man·o amo. Ai, saloni sal dong·jokode arata dikdiksa kantasa kantagni io katpakakana. Buring dika, agak buring ma? Nami uda? Buring dakpile dikdikjok dawa. Neng·a ma neng·jana? Neng·oba sauni an·chingde an·tangtangko neng·oba. Ini tikba ong·na gong·ja. Bolkode branbo buri am·bolna. Am·bolba man·a neng·ojok daode. Bol branoba guerangna gop dakaniha. An·chingni guea dal·ara jokba gop dakjanokba. Ukse chana uang mudang ai gutu uangna. Iti nangjana ro. Guena buring dukua. Na angni ba·kuna jipong dukua. Ini usa ketmo ba angna tarakjana. Oke, ade neng·a na dakare dakpile kam ka·na ma·song dukua. Neng·a nong·gikari haia. Basakon bagan on·arangba matchotnajokemo. Ka·singsing pringo an·tamo uari matchotjanok an·chingde. Jawa gita ge a·bri totma totma bagan on·a an·chingde. On·an man·srangjanomang. Neng·ongama haria neng·takode dikdiksa. Neng·ongjoke, ibari ka·dila danang, okisaba neng·taka neng·taka. Sal da·jokode ka·na aratani nangkoia pringni ka·dilonga. Aiba dikdiksa neng·takna dakode. Miba okri bonga jokade. To ba·sarang imne nokai. Is nangni uade saljadi. Hi? Nang mudi uaye. Bisa jangan uja betna bana bisa. Namjaha ambun jugunu raktata. Ia dal·a dal·a dakjokde. Neng·a nong·ge gari hajok. Ya, ding·aba ding·rik donga ramram neng·ba neng·onga haia. Bolrangkoba branoba jawa de·ni de·ni katarangode chingni bolde. Irangon minide dal·a guli dal·a jokongba. Branna man·ja bol. Man·a de·na. De·na, de·na, dongjamaija, de·na, de·na, abin karima angba. Ade, palna de·ni ra·amani ha? Obura. Maya. Na, anga sijukuno. Jika mama pujano. Anga ma. Oi. Am·pilama am·piljanokna we ade ma·si jongode. Ba. Ian jikna ka·sagipa namen niode bo·burua. Angade na·a sijukunoba jik am·piljano nina. Da·o ma·si jongakni. Am·pil arinokonba buriangde bi·sa di·sarangko demsik saksa donggipakosa nirokna anga da·o gita kamani angjoknide. Ade am·pil arinokonba. Mai dakong joka buri? Just, just. Mai daka? Na, jikna ka·sagipa ong·jana. Ian ka·saoni ku·chil mangmangsa ka·sarikana. Inang mana. Gisik songajokna. Ka·saba. Anga nangko badi badiginani anga dakbo ong·janga. Na·a simang banga. Gipinko dongjanok danang. Niste? Ian bia kam dongon ku·rachakjok danang. Na·a bu·mugipa ha? Anga gisik sama sajani ha nangko bu·raba. Isan bagan uarang mana. Indra pungang dang bu·arangna. Jemaje dakbro dakbro banga. Ku·chil mangmangsa ka·sariba. Ku·chil ong·jare gisik ka·song gong, chan dong chukle. Kari soda, na·kam cha·chipra daken ka·songa. Jikna ka·sa ong·gipade anga skang sio maiba jik am·piljabe. Jik saksakoan dongadebe. Ma bu·e roakoba bebe ra·ronghajok. Is bu·e rojanade bu·a paksa bebe paksa agan bibingjoknade. Bu·e rongaba anga togiaha, togia rongba nang·ko bate batakanaiha. Nang·ni jik gital bebe gita anga sijikona jik gital dongpebeba. Nang·ni jik gital ai bi·sa di·sana ka·sagenma, bebe? Dongjanokba buri anga bong·aba, hai jotaba. Acha, indakode, na·ba anga skang sina nango, segipa gital dongma dongpiljanio? Dongpiljade. Da dongpil. Ma·na dongpilnajok. Ganda a·gilsako bia ka·jok, sakgni sakgittam hama. Na pamongna bia ka·mitingo jakriting ku·chakpokode, pura chakpokode gisik ra·angna. Gisik ra·ade, digin kakket ka·sa ronga donaba, nang·gita ku·chi mangmango ka·sa pongja. Aro by chance badegipa dake jomi sai kurai ningrae dongna nango, niam jana. Nino da·ning angade? Na·aha nijanaba donga. Nino angaba? Nia iano angaba? Ade an·tangni ku·ra chakagode. Ma·naha nijano? Andade buri da·o dikdiksa u·nokna, iko? Isu, ina sukroade. Isa ina amang gisik sajok noksa, ramle, ini bu·e roatanang ba gisik samare. Hai. Is gisik sajanoma sa, bi agano. Hai. Gisik sa, bu·a rongba nang·nanga. Bi·sa di·sako gimikkon na·a di, ja·man janga sian ja·man di, brang etna mutmade. Ra·jan ore, ina an jikna ka·saan amako apako watimina jikming dongjokai. Indakode jikna ka·sajaode ma·naha an·tangko aldu mittanggipako watgale na·oni iba dongnangmea. Na ma·na dakode anga sijugunode, sijugunu jik dongpinoni aganokjok. Bu·aha bu·are, na ikomba dakpile dal·e ra·a moksalma kal·ake ronaba man·jokkamea. Na·a an·tangni ku·chakarangko mo·na Na·aba angaba dongpilgen ine bidang nang·ko gisiksan sajanode. Gualama gualjani haide sing·e rongade. Hai, chabjok buri sal dal·mage nang·chan sal dingjok midu una man·jawa. Hai, iko igita uskanok. Iko ba·ako ra·skabjok. Hai. Na icha bakmungde. Nonga noa. Ati mata hana. Ba·ako change ka·e ude. Ta·sukde naba songsarikni. Chasong uniko da naba niam rakkiko rongni. Niam rakki nanggenba. Atu ambini agangimin kattarangkode gualna nangjaba. Niam rakki. Tali bo tali. Niam rakkijaen da·oni chasonga, nigin namjongako nai. Niam skangde niamba raka. Kakket koromo janggi tanga skang manderangde. Sala da·ode skangni chasong dongjajokba. Ong bibia. Indakode skang chasongona bebe ra·ako ong·ode. Skangde indike naba mi cha·gija jajong nikode mirongna cha·na dilna jagimik dilana. Iko bebe ra·onade. Oe, ia bong bibianba. Bebe ra·jokderangkode. Na minio, ia ja·ba chingona. Jajongnako nikaba. Mi cha·e nikama, nani mi cha·gija nika, ian pakta an·ching ia jade, are suring pil·gija dilongjok. Ia nang·ma sagini skango bagan u·cha ringe kap gualanggipa da·onaba dongrongoia. Memorial angde. Nang·ma sagini memorial ma. Na·ade mani tangkoba nikrikja. Mama tangkoba nikrikja. Dakarangko tarie dona nage. Walu mirum otroko mina dilanggipako bebe ra·ama ra·ja. Ong·a, niba mina dila di daken dilongako nai. Aro. Ong·jaode ma·ni cha·nongba. Aro jumangsa sa·ra otu nok otu nikode tangka paisa dongjaranggipako. Ue, ia bong·onbe. Ong·an da·ane skangni bebe ra·ade gimikan ong·a, ia. Nade songsarikni chasong daba bebe ra·a. Ong·are chabak chet. Icha ko yatna. Icha ko ang ujokba talin. Na tali ujok nadi. Mua chuka jago. Mugun briki skri dong ka ka sa dalong jokba bure. Chikaba chibri mangko a. Ni okchong arokba. Uba, sama saja bagan ina. Abon lasi jokode gipinko dongrani batki daka. O bure. Bure. Ma·na dakchil okamana. Bagan o nikari. Angade. Moa. Angade na skang sibiode gipin me·chikko dongkuanio ade saksande dongna man·kujanha. Ien be ien a. Gun nang·na ka·sejeni ma seronga. Isele bo bo donga. Bonga ba, bonga ha. Bonga ha. Oi. Ba, nang kau nang dokune seng. Chitchila ba ma·na ha. Mane choko da isun. Malmoki toptopi namet ta jokna. Ati gali khatang jokte. Oi, da·micheng da, anga bonga ba. Da·micheng. Da·micheng da, da·micheng da. Ya. Nang ban gisik sa jokna. Sa gisik sa jokdi dake. Ya, kan de. Ya, balik ya, bang, balik aku bana bibi ana. Balik ya, ruang ba. Na, angna ka·sija, na, angna ka·sija. Kema ka·bo ne? Kema ka·bo. Ne? Ne, kema bi·ong ba kema ka·bo ne? Tira nok nok jare. Yang nong jaga jaman kisang kisang yang nok saksan. Angko kau nong abi kene. Yang suang kan bujok. Jaman jaman yang nok saksan. Ichala ba ma·nan, iet manjokming da·sin nama jokba. Tobe gisik sakami rakami dongjim bai. Saba saksan de bijok isang najok naba.